งจักจันเห็นปดเต็มอยู่นี่พี่น้องเต็มอยู่นี่หลอกขาบหลายพี่น้องเลยลายแข็งเลยบินได้สบายดีพี่น้องเบิ่งดูบ้านเจ้ามีบ่บ้านเจ้ามีบ่บ้านข่อยมีหลายเด้อแมงจักรจันนี่นะบ้านเจ้ามีบ่พี่น้องเอ้ยนี่นะไปเก็บอยู่หลังบ้านเต็มออกมาแถวออกมาว่าจนบ่ไหวเก็บมามื้อนี้มื้อที่3แล้วมื้อได้ก็เทื่อละถ้วยจะไปเฮ็ดแจ่วเด้อพี่น้องเนาะมาเฮ็ดแจ่วกันกินแจ่วอันแมงจักรจันขิงถ้าใส่ขิงมันยังแซ่บมักพริกละลายปลาแดกหอมแซ่บมาพี่น้องเลยบ้านจะมีบ่บ้านคนมีหลายแท้ๆเด้อนี่นะโอ้ย my goodness ขออีเมลเอ้ย17 ปีมันออกมาเทื่อนึงอยู่อเมริกาเด้อนี่เด้อมีจักจันกินคือกันเด้อ17 ปีมันสิออกมาเทื่อนึงเวลามันออกมานี่เต็มกองบ่จักสิเฮ็ดไม่ว่าบ่จักสิเฮ็ดนะเขาก็เก็บมาโอเคเอามาเฮ็ดแจ่วกันเลยHello everyone. Today I'm gonna make a chip of cicada because I go pick it up. Yes, I mean today. It's a lot of them, guys. Okay, I have olive oil. Okay, let's go put olive oil. Okay, olive oil is already in. Go ahead, put this one in. Look at this. Man, when this burger tastes good, you gotta put salt, okay? Just a little bit more to get it tasty. You know, after 17 years, look at this. Let's go eat with me. Cicada chip is so good, just brand new cooking. Come on guys, let's try. Cicada chip is so good. Yum. See that? Look ugly but tastes so good, okay? Tastes very good. Very good. Oh goodness, so delicious. You know, good taste. Enough salt and garlic, and the end of time it's a sesame oil. So good, delicious. Okay guys, thank you for watching. If you like this video, thumbs up, subscribe. I can show you more how to eat different kind of food.
It's so good. To go to Southeast Asia, they love the burg. Burg is good for you. They will sell the burg on the stick, everything, so good. Thank you for watching, and I see you next video. Subscribe if you want to see more. Thank you. Bye bye. See you. Bye.